Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Masenjenje ke baphulaphuli, iKaizer Chiefs inemidlalo emihlanu ezawuvula ngayo apha phantsi koBetway Premiership ka-2026-2027 kule season ke baphulaphuli. iKaizer Chiefs izawuvula neqela ke lisakhasayo elisafikayo apha phantsi koBetway Premiership, iKruger United. Ndicinga uba izawuvula phaa nge-1 ka-Agasti. Abafana abadala ke phaa ngomgqibelo ezintsukwini ngo-8 o'clock ebusuku ngokuhlwa ngelipheleleyo, ngumdlalo wokuqala ke weKaizer Chiefs lowo. Xa iphuma apho iKaizer Chiefs ileqa ke uyokwamkela iSekhukhuna United. Xa iphuma kwiSekhukhuna United iKaizer Chiefs ke ibheka straight kwiSundowns, izodlala neMamelodi Sundowns. Xa iphuma ke kwiMamelodi Sundowns iKaizer Chiefs ibheka kwiRichards Bay. Mayiphuma ke kwiRichards Bay iKaizer Chiefs ibheka kwisiWelele FC. Lo midlalo ke mihlanu iyalandelelana ke yokuvula kweqela ke leKaizer Chiefs. Masenjenje ke iKaizer Chiefs ke ikhawulezile ke umdlalo wayo ke neSundowns, and ke uyathanda ke umdlalo weKaizer Chiefs neSundowns uba lapha ekuqaleni ke xa kuvula isizini. Andisazi ke isizathu saloo nto noba zube kutheni, but iKaizer Chiefs neSundowns umdlalo wayo uyathanda ke uba lapha ekuqaleni xa kuzovula isizini. Njengangoku iKaizer Chiefs adlala neSundowns, izawudlala nje neliqela leKruger United, ithi Sekhukhune United. Mayiphuma kuSekhukhuna iKaizer Chiefs iqonda ngqo kwiSundowns, ngumdlalo wesithathu weKaizer Chiefs ke kule season izawuvulwa oweMamelodi Sundowns. Abafana ke baka Fernando da Cruz baza kuziva amandla ke phaa kwiqela ke leKruger United. Bawubonakala phaa into yokubana ke uFernando da Cruz uphethe ntoni esandleni, yintoni na azanayo kwiqela leKaizer Chiefs. Kulapho kumfana omdala azozibonakalisa khona into yokubana noko uzawuza notshintsho apha kwiqela ke leKaizer Chiefs, kuba ndiqinisekile ke wonke umntu ngoku uphosa amehlo kuDa Cruz. Wonke umntu ngoku ucinga into ethi uDa Cruz awuziba uzoyenzela ntoni na iKaizer Chiefs, awuziba umohluko ozowuza noDa Cruz apha kwiqela leKaizer Chiefs uyintoni na. Uzawuba yimpendulo ke kaDa Cruz ke ngalaa mini ke xa iKaizer Chiefs ivula nelaa qela leKruger United phaa nge-1 ka-Agasti eMbombela. Uba ndiphazami, eMbombela iyawube ke impendulo kaDa Cruz ephendula ke abathandi nabaxhasi bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika, ebaphendula ke ngee-results, nothi ngomlomo, ngee-results phaa ngaphakathi ke ebaleni. Njalo ke baphulaphuli ke ningangena ke nani ke nitsho nento yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.